Ici TV. Lmut tekfa dders i yimdanen, i kra widak i yumnen, mi d-nujaden ad nneɛdamen. Ɛelmen wwin-d s lexber s ubrid iṭulen, deg lebḥer lqayen, amek ara ɣ-trus iɛewwamen. Nettxil-k ya xaleq lumur, a win iɛemqen lebḥur, cufeɣ-aɣ lberr ɛlayen. Ihi ay aytma, lmut d lḥeqq tella, teḥkem fell-aɣ s tuffɣa i kra wilan deg ddunit. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Argaz-ayi n leqder d lḥerma, aḥeddad n wawal yettfeṣṣilen lehdur, isdukkel taqbaylit d tmeslemt, iberru-d yimi-s i wawalen d imeslayen am tamemt, mebla ccek, deg lfacebook, deg les portables-nwen, teẓrim-t tessnem-t. Qqaren-as Si Ɛebdelmajid Ben Ǧeddu, d mmi-s n taddart n Wanu i lɛerc n At Wertiran. Anu s tmaziɣt d teqbaylit tanaṣlit, lmeɛna-ines lbir, lxaṭer awal-ayi lbir d taɛrabt mačči d taqbaylit. Taddart n Wanu d tidet d anu, d tidet d lbir, lameɛna d lbir n tussna, d lbir uḥuddu d umennuɣ f tmurt, d lbir n leqwam, d lbir n ṣṣellaḥ. Ssinna i d-ugmen imussnawen imeqqranen yettwassnen, am Lḥusin Lwertilani, d win i d-iṭṭfren deg tarwa-s Lfuḍil Lwertilani, d Ccix Muḥemmed Lɛeyyaḍi, mebla ma nettu irgazen n leqder meqqren i d-ǧǧant tudrin n lɛerc n At Wertiran, amedya Lmulud Lḥafiḍi, Lmulud Uleḥbib, bab n ufniq n Ccix Lmuhub, akken i s-qqaren, d afniq n yidlisen d tussna, d Yeḥya Ḥemmudi, d Saɛid Abehlul, akked warraw-is Muḥ Lḥasen Ufeḍla, d Ṭaher Ufeḍla, d Ɛebdelmalek Ufeḍla, d Ɛumar Ǧeǧǧig, d Ɛebdelḥamid Ben Zzin, amaru d uneɣmis ameqqran yettwassnen, ladɣa yella urraz s yisem-is, d Smaɛil Meḥrug, illan d aneɣlaf deg wayen iɛeddan. Xersum a lukan ad d-nemmeslay f imussnawen, f lecyux imeqqranen, f ṣṣellaḥ, f ineɣmisen, f imura, f inaẓuren i teǧǧa tmennaḍt-ayi, ur nettfak ara. Ǧǧan-d later meqqren ur nmeḥḥu ara. Uma ma nuɣal-d ɣer widak i nnuɣen, iḥudden f tmurt, fkan tirwiḥin-nsen d asfel deg lgirra, d xilla, d xilla mačči d kra, ugar n 800 n ccuhada deg lɛerc n At Wertiran iman-is kan. Ladɣa lɛerc-ayi iklasi d amezwaru deg lawilaya n Sṭif merra. Ihi Si Ɛebdelmajid Ben Ǧeddu d yiwen deg tarwa n tmennaḍt-ayi i d-yufraren s leqdic-is, s leqwam-is, s llsan i s-yefka Rebbi. Ilul aseggas 1954 deg taddart n Wanu, yufa-d iman-is yettwarebba deg twacult yettwassnen s tussna akked tterbiya, ladɣa baba-s yella d ccix n lǧameɛ. Ma d Si Ɛebdelmajid iffeɣ-d d aselmad deg uɣerbaz, ibda leqdic-is deg taddart n Yeckaben deg lɛerc Imellaḥen, taddart umedyaz ameqqran Si Lbacir Amellaḥ, ladɣa ileqqeḍ-d kra n yimeslayen-is ɣas akken ur t-id-yufi ara deg tmeddurt-is. Amur ameqqran deg umecwar-is n leqdic, la carrière-is, ifka-tt-id deg tterbiya d uselmed, ifuk-itt, yeffeɣ la retraite d anemhal uɣerbaz. Si Ɛebdelmajid yettwassen nezzeh s tterbiya-ines d lmeɛna-ines d ḍḍrafa-ines, s wawal-is aẓidan aḥlawan ikecmen akk ulawen. Ittmeslay s teqbaylit yeṣfan, ɣas lḥaǧa n ddin akka s taɛrabt, netta ad tt-id-irr ɣer teqbaylit, ama d awal n Rebbi d Leqran, neɣ d lḥadit n Rrasul, neɣ d isefra n imussnawen n ddin imezwura, iterǧem-ihen-d ɣer teqbaylit, usan-d s teqbaylit amzun d inaṣliyen. Deg tmurt-is ḥemmlen-tt akk, ttqadaren-tt akk medden. Win ara t-iẓren akka deg ubrid ad yeqqim ad yewhem, ur ikeffu ara wehhi d umsalay. Ihi neqsed-it almi d axxam-is, nerza-d ɣur-s, iqubel-aɣ-d s wawal n lɛali, nekk akked umeddakel-is d ameddakel-iw, Ccix Meṣṭafa Swalmi n taddart Uqenṭas, iquder-aɣ, ikerrem-aɣ, iɛella-ɣ ccan, ad iketter Rebbi lxir-is, nesla-d ɣer ɣur-s lehdur d iẓidanen d iḥlawanen, ur hewwneɣ ara ad n-ǧǧeɣ i nekki kan, aql-i nzuzreɣ-d la vidéo-yini i wakken ara tɛum lfayda, ad ten-teẓrem ula d kunwi, ssarameɣ-awen taẓuri yelhan. Awal amezwaru, بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. S yisem n Rebbi tebna ddunit, i teɛmer ddunit, i tella nneɛma, i ters ṛṛeḥma deg txelqit. Mreḥba yes-wen, ayen igan lɛezz d lḥurma, ɣer daɣ taddart-nneɣ, lɛerc-nneɣ n At Wertiran akk s lǧemla. Aql-iken deg uxxam-nneɣ, ncallah, d axxam-nwen uma d kunwi. Tesɛim lxir, tesɛim nniya zeg-neɣ, ad ken-ifk Rebbi ayen i ttmennin wulawen-nwen, ad ken-ijɛel Rebbi kul talqudma s lḥasana, kul lḥasana ad temḥu 1000 n sseyyi'a. Tẓurem di At Wertiran, yeɛni deg mundu lqidem deg zik-nni, ttẓurun-d medden tamnaḍt-ayi, aql-aɣ deg taddart n Ccix Lḥusin Lwertirani. Nekki, deg yiwen, amek i s-qqaren, deg lejdud-nneɣ, akken i ɣ-d-qqaren imezwura, Nekni, jeddi-tneɣ yusa-d iɣra da f Ccix Lḥusin Lwertirani, umbeɛd imi yeɣra da fell-as, yefka-yas yelli-s, neqqim dagi at Wertiran, nɛac dagi taddart n Ccix Lḥusin Lwertirani, umbeɛd mi akka i ttusemman tarwa n Ccix Lḥusin, ttusemman d xwali-tneɣ ya bdat, neɣɣar-asen a xwali. Ma d nekkini, baba d ccix lǧameɛ, yesseqra g Ɛednanen, yesseqra g Jlil, g At Xaṭeb, g At Muḥli. Yeɛni, ssent lecyax n tudrin zik-nni akka ttḥewwisen. Nekkini, umbeɛd iceyyeɛ-iyi, ɣriɣ awal Rebbi ɣer ɣur-s. Umbeɛd sina iceyyeɛ-iyi ɣer Mɛemmert Umerri n Sidi Ḥmed Uyeḥya. Neɣra-d akken kra lwaḥid. Min bini ma Si Meṣṭafa lwaḥid, neqra lwaḥid. Aseggas 1977, 31 may, nesɛedda lahliya deg ttanawiya n Ḥefṣa Umm Lmuminin, bi Aqbu. 31 uktuber 77, mi ɛemmren-iyi maḥaḍir ttenṣib Si Ɛebdelḥamid Ǧudi deg taddart n Ccix Lbacir Amellaḥ. Xedmeɣ 3 snin dinna. Deg Ckaben. Deg Ckaben, taddart n Ccix Lbacir Amellaḥ deg Ckaben. Xedmeɣ 3 snin dinna. Ass n 5 september 1980, qqleɣ ɣer At Wertiran. Xedmeɣ deg taddart n Iɣil n Ayt Malik. Xedmeɣ lammi d aseggas n 87. Deg useggas n 87, uliɣ-d ɣer da, ɣer lǧemɛa, centre. Xedmeɣ 87 lammi d 2004. Deg 2004 lammi d 2014, xedmeɣ d lmudir n lmedrasa, yeɛni kamuklem. Xedmeɣ stage deg Tyaret nekki d tejmaɛt-nni. Mbeɛd ffɣeɣ-d, amek i s-qqaren, ffɣeɣ-d ttaqaɛud, nekki qqraɣ awal Rebbi, mbeɛd rna d mmi-s n ccix, mbeɛd deg lmenṭiqa-inu, ad k-d-iniɣ, d imezwura i ɣ-idɛan s lxir, nessen, ɣur-i tamɣart n jidda, teqqar-iyi, "Ruḥ a mmi, ad ibeqq Rebbi fell-ak sser." Ɣas ur s-d-qṭiɣ ara lecɣal-is, walakin tedɛu, teqqar-as, "A Ɛebdelmajid, ɣas ur yi-d-yeqḍa ara, walakin ur yiri ara, ur d-yenni ara macakel-nni, ṭemɛeɣ ncallah ahat ddeɛwa-ines, ahat tewweḍ-iyi-d ya bdat, aql-i nettṣerrifeɣ zik-s, u mazal ad nettṣerrif zik-s." Iqqim lehdur-ayi n teqbaylit, lmeɛrufat-ayi n akka. Yella yiwen umɣar, Si Meṣṭafa yessen-it, dinna Si Meqqran Ixercucen, yettaɣ lmeɛruf dinna, yessen taqbaylit. Nelmed, walakin ur d-wwiɣ ara s lexber belli ad d-yas wass, ad sɛuɣ amkan-iw deg lmujtamaɛ akka, ad d-mmeslayeɣ, ad d-iniɣ yenna-d Rebbi, yenna-d Nnbi, u kan ttwalaɣ amkan, ttaqxili d-ketbeɣ, ttaqxili d-seǧǧleɣ ɣef Imeqqran, wala ur neɛlim ara, Si Meqqran Ixercucen, fell-as i d-lemdeɣ, a Rebbi teqbleḍ dduɛa, tessemɣiḍ-d zzerriɛa, akken i teqbleḍ f Sidna Ibrahim, Sidna Ismaɛil d Lɛarafa. Cfiɣ awal-a, ḥefḍeɣ-t-id Ccix Lbacir Amellaḥ. Isem-is, f Si Meqqran Ixercucen deg Tmɛemmert Umalu. Mbeɛd deg sin ɣer da, irra-yaɣ lḥal, nekni deg lmenṭiqa-nneɣ ya bdat, nuḥtaǧ widak yessnen taqbaylit akka. Mbeɛd nekki mačči ɣriɣ tamaziɣt, ay ɣriɣ taqbaylit aya, xaṭer tella tmaziɣt, tella teqbaylit. Axaṭer taqbaylit, ma d-nini Leqbayel, ad d-nini Tizi Wezzu, Bgayet, Lǧayni, tamnaḍt-ayi-nneɣ, ma ad d-nini tamaziɣt, Izzayriyen akk, zik tacelḥit, tacawit, tatergit, waya ma d-nini d amaziɣ. Walakin ma d-nini aqbayli, deg Lezzayer, alma d lwilaya-nneɣ nekni, alma d tamnaḍt-ayi ɣer Lǧayni Twertiran, nettmeslay taqbaylit, nettemsefham deg wagar-nneɣ, nxeddem-d lehdur akka s teqbaylit, bac ad nessiweḍ lmisaj i yimdanen. Yiwen wass deg wussan, akka deg lmunasaba, ɣriɣ-d Welɛeṣri akka s teqbaylit, isem-is s taɛrabt, ad d-inna-k yiwen, "Ya Rebbi, cerḥeɣ-t-id s teqbaylit." Ad aɣ-cerḥeɣ-t-id s teqbaylit. Amek i s-tenniḍ? Meɛna s awdi Welɛeṣri, بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن شانئ، والعصر إن الإنسان لفي، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nɣas taṣuret-ayi n Welɛeṣri d tameẓyant deg lhedra, d tameqqrant deg lmeɛna. Inzel-itt-id Rebbi deg Mekka, ɣran-tt akkit imeẓyanen, ḥefḍen-tt akkit imeqqranen, fehmen-tt akkit imusnawen, d lwaǧeb fell-aneɣ ad nexdem yes akkit nekni s yinselmen. Yeggul Rebbi s zzman, ar yexṣer kra yellan d amdan. Siwa win i yumnen s Rebbi kan i d ameqqran, ixeddem lecɣal i yelhan, yettamer s lḥeqq d ṣṣber, u d abrid n lislam i d-inzer Sidna Muḥemmed ɛednan. Amin. Ass-agi, inak tura akka nefhem belli d acu lmeɛna Welɛeṣri, inak xaṭer netta qqaren-d ṣṣaḥaba ad irḍu Rebbi fell-asen, mi ara ad ɛeddin ad kkren, ad ilin sɛan amek i s-qqaren, nejmaɛen akka, ma ad kkren, inak xettmen awal-nsen s Welɛeṣri. Yiwen deg imusnawen n ddin, inak, ur ɛlimeɣ ara ma d Ccafiɛi neɣ menhu, inna-yas, taṣuret-ayi n Welɛeṣri texdem ddunit, texdem laxert. Ukan inzel-d Rebbi siwa taṣuret-ayi n Welɛeṣri, inna-yas ad texdem akk amek i s-qqaren, yeɛni, u fiɛlen, yeɛni, d lwaqeɛ. Illa yiwen usefru, inna-t-id Ccafiɛi, ɛellqen-t akk medden akk deg lkader akka-yi, walakin deg tḥuna, amek i s-qqaren, deg lbirawat, walakin yiwen ur nxeddem ara s yis. Yiwet n uban daxel-id akka, Mbeɛd yenna-k yiwen i Rebbi, ma tzemreḍ ad ɣ-t-id-tɛawdeḍ s teqbaylit. Yeɛni mačči deg yiwen wass amek i s-qqaren. Mbeɛd asefru-ayi iqqar-d: عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، فكيف تخاف الفقر فالله رازق، فقد رزق الطير والحوت في البحر، ومن ظن أن الرزق يأتي بقوة ما أكل العصفور شيئا مع النسر، تزول عن الدنيا فإنك لا تدري، إذا جن الليل عليك هل تعيش إلى الفجر، فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من سقيم عاش حينا من الدهر، وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا، وأكفانه في الغيب تنسج وهو لا يدري. Walakin nekkni s teqbaylit ur nessin ara taɛrabt akk, ur fehmem. Mbeɛd xemmeɣ akka, ketbeɣ-t akka s weḥda weḥda, nniɣ-as: a bnadem, fell-ak ṭṭaɛa n Rebbi, a win yettun iman-is. Rrezq-ik sɣur Rebbi ur teɛlimeḍ anisi. Amek i tugadeḍ lqella, aniɣ rrezq-ik ɣer Rebbi yella. Irzeq-d ṭṭir deg igenni, lḥut deg lebḥer ɛacen. A wi iḍunnen rrezq yettas-d s leqder niɣ s lqewwa, agṭiṭ, ṭṭir, gar lbaz d ijider ur yettelḥaq ula d kra. A bnadem, deg ddunit ad truḥeḍ ur teɛlimeḍ s iman-ik, mi ara d-iɣli fell-ak yiḍ, wissen ma k-taf tefejrit. Acḥal iṣeḥḥan feṣḥen mmuten mebla ssebba. Acḥal i yettqerḥen wwḍen ad mmten, rran deg zzman xilla. Acḥal d ameẓyan, ṣṣbeḥ leɛca netta yedha deg taḍsa. Aziɣ lekfen-is ixaṭi, netta ur yeɛlim s kra. I kra wi ɛacen alef d walfin, ad d-yas wass-nsen, ad rren fell-asen timedlin. Ciṭuḥ kan acu ay d-rnuɣ. Bɣiɣ ad tmeslayeḍ f luziɛa. Luziɛa deg lǧiha-nnun, Allah ibarek, mazal ṭṭfen zzis. Mada bik ukan ad ɣ-teḥkuḍ, yeɛni, amek i ttbeṭṭun, d acu ttun? Ad k-d-iniɣ, luziɛa-yi deg tmurt n Yizzayriyen, ukan ad nḥewwes f luziɛa, ad naf deg zzman n Ṛṛasul, inna-yas: اضربوني سهما معكم, ɛellet-iyi tura nekk gar-awen. Meɛna-s luziɛa-yi mačči d taḥaditat n lɛahd. Walakin nekkni deg tmurt n Leqbayel, zik nettɛedda luziɛa deg lɛid ameẓyan, taɛacurt, lmulud, yeɛni deg lmunasabat akka, xaṭer zik-nni ulac leswaq. Deg nnuba deg ssmana, ihi leɛbad amek i s-qqaren, ttebɣun ad ččen akka aksum. Ihi d acu i d lmunasaba? Lɛid ameẓyan, lɛid, taɛacurt, lmulud, nettɛedda luziɛa deg lmunasaba, xaṭer neffqen-d medden. Ihi bac ad ččen akk medden, am widak yesɛan am ur nesɛi ara, ma d lɛid ameqqran ur nettɛedda ara luziɛa. Iwacu? Xaṭer Sidi Ṛebbi yenna: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Xaṭer tisenɣit d ssunna, yeǧǧa-tt-id Sidna Ibrahim Lxalil. Walakin ma d luziɛa ur tt-id-yeǧǧa ara. Nekkni ɣer ɣur-neɣ deg tmurt n Leqbayel, d lɛada, mačči d lɛibada, u mačči d lbidɛa. Ma nsemma-yas lbidɛa, ad s-nsemmi lbidɛa musteḥsana. Xaṭer ilem ccmel, tejmeɛ-d akk imdanen, tessefreḥ akk imeẓyanen, ihi ččan akk yimdanen, nejmaɛen akk gar tasa d wi turew, la wi akk ur ttemlaɛin ara, mlaɛin ass-nni. Xaṭer ruḥen ɣer lǧameɛ, mɣafaren, sina usan-d, ferqen luziɛa, tewweḍ-d lǧumuɛa, ruḥen ad ẓẓallen akkit. Umbeɛd nekkni deg lɛurf-nneɣ deg tmurt n Leqbayel akken ma llan, ahat uma deg imukan nniḍnin, luziɛa, iẓawaliyen ur ttxelliṣen ara, ur ɛlimen ara. Ad iruḥ ad ixelleṣ, ad s-inin txelleṣ. Akkina nferreq aksum aqerruy d wagi, walakin taggara llant lwasail, llan imukan, nettɛeddal nekkni deg taddart-nneɣ, ma nekkni widak iɛellan tudrin deg lɛercayen-nneɣ, nettɛeddal taccuyt n buzelluf, taccuyt n ddewwara. Nessefraḥ lwacul, a sidi nessaɣ-asen ticekkarin, leḥlawat, ad d-zzin akk ibeẓṭuṭen, nettawi-yasen-d widak-nni, isem-is amek i s-qqaren, ṣḥab cckačat-nni neɣ amek i s-qqaren. Mačči ibeẓṭuṭen, mačči. Ha? Lmuherrijin. Lmuherrijin-nni, ibeẓṭuṭen, a sidi, ad ɣ-d-sferḥen akk, am yak i d-sɛeddayen, u irgazen deg imukan-nsen, fi lxisam ad nferq luziɛa, a sidi, ad tt-nferq akk d tuna, kul yiwen ad yawi tunet-is, a sidi, fi lxitam, f taggara, ccix ad iḥḍer dinna, ad ɣ-d-yaɣ lmeɛruf lxir, u ad ɣ-isḥeṭṭ Rebbi lfuruḥ nniḍen, ncallah, u ad iqbeḍ Rebbi ṣṣiyam-nneɣ, ad iqbeḍ Rebbi taẓallit-nneɣ, ad iqbeḍ Rebbi leɛmal-nneɣ, u ad izdi Rebbi lxawa gar-aneɣ, u ad iṣleḥ Rebbi tarwa-nneɣ, ad iseddu Rebbi deg ṭṭaɛa, yani lehdur n teqbaylit meqqrit. Taqbaylit yelli rric. Igduden-nni, amek i sen-semmin? Neqqar-as tuna. Tuna. Yani, zik-nni, ala din, zik-nni, illa yiwen yettawi tunet, illa yiwen yettawi azgen n tunet, azgen n tunet. Mbeɛd leɛna amek i s-qqaren, kul ta tamnaḍt, kul ǧiha lǧiha. Ɛlim ɣir deg ijni cfiɣ ḥeḍreɣ ɣas akka-yi, yettawi, amek i tebɣiḍ ad tiniḍ? Illa afriḍ, illa uzgen, afriḍ, meɛna-s ad yawi yiwet n tunet. Ma yella snat, ad yawi snat, ma yella yesɛa lɣaci, yettawi snat tuna. Ma acu lferq gar tuna d ufriḍ-ayi? Kif afriḍ, meɛna-s yiwet n tunet ara yawi. Ad tferqen akk d ifriḍen. Yani, d acu lmeɛna n lferḍ? Lferḍ lmeɛna-s yiwen. Yiwen. Llan tuna, llan axxam yesɛan lɣaci deg 40, deg 50, ttawin snat n tuna. Sin ifriḍen neɣ tlata. Walakin kun ur d-neqqar ara, neqqar tunet, neqqar azgen n tunet, ma yiwen ḥaca netta d tmeṭṭut-is. Ad nɛel tunet, ad tt-nferq gar sin. Widak yellan deg, ma d widak yesɛan lɣaci deg sin amek i s-qqaren, walakin nekkni taggara yettawin akk tunt-tunt. Ama deg xilla yid-sen, ma deg xilla yid-sen, ad tečč deg yiwen yiḍ, ma deg drus yid-sen, ad tečč yumayen neɣ 3 yyam. Win ur nesɛi ara, ur iɛlim ara, ad iɛeddi ad ixelleṣ, ad s-inin ur txelliṣ ara, neɣ akfi lxitam f taggara, lwacul ferḥen, tulawin, amek i s-qqaren, ferḥent akk deg yexxamen-nsent yabdaz, newwlent-d ṭṭɛam akkit, ččan akkit, yiwen ṭṭɛam i nečča akkit, nemɣafar, nemsamaḥ, neqqar a Rebbi teḥyuḍ-aɣ iqabel ad nernu akkit akka, wa ɣ-iwfeq Rebbi, wa ɣ-iṣleḥ Rebbi. Tura ma yella nekkni ɣannect-ayi, ma yella kan lɛibad-nni ẓran-d kra wayen atnin, nekkni إنما الأعمال بالنيات. Axi, lḥadit, إنما الأعمال بالنيات. Nekkni nesɛa nniya d lxir. Nesɛa nniya mačči d lɛibada. Nesɛa nniya mačči d lbidɛa. Nesɛa nniya d tin ijemɛen tagmat, tejmeɛ tasa d wi turu, i d taddart akkit, ḥeṭren-d akkit, qqimen akkit, ferḥen akkit, ass-nni lqima ur tt-yesɛi. Ur tezmireḍ ad s-tɛeṭṭel lqima i wass n lɛid, isem-is lɛid. Ferḥen akkit, wa ɣ-iwfeq Rebbi, wa ɣ-iǧǧ Rebbi deg leɛwayed-nneɣ, ncallah, d leɛwayed n lɛali, d tidak ixeddmen ddin. Sidi Rebbi yeqqar: خذ العفو وأمر بالعرف. Lɛurf n tmurt akka, nekkni lɛurf-nneɣ d wayi d leɛwayed-nneɣ. Ayen ur d-yusmeḥ ara ddin, ma yella belli ad nɛel luziɛa belli nezra-yas i lɛid, xaṭi, ḥaca walillah. Nekkni luziɛa-nneɣ أنها عادة وليست عبادة. Yeɛni d lɛada, mačči d lɛibada. Ma d lɛid ameqqran, d lɛibada. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Yeɛni s wakka, akka i ṭebbqen imawlan-nneɣ ddin, walakin taggara-yi, xilla i d-yelfan, xilla n lehdur i d-yusan, kul yiwen ad s-yefk Rebbi akken yebɣa wul-is. Wa ɣ-iwfeq Rebbi. U ddeɛwa-yi, ad neqqel mi ddeɛwa i tdeɛɛuḍ, ma sha Allah. Tlemdeḍ-t-id ɣer ḥedd, neɣ d kečč i d-issufɣen imeslayen, yeɛni tellfeḍ-ten di... Ad k-d-iniɣ, illa wayen, axi, awal amezwaru i k-d-nniɣ, neɣ sliɣ-t-id f si Meqqran Ixercucen. Neɣ a Rebbi teqbelt dduɛa, tsemɣiḍ zara, tkemmleḍ akken. Tura nekkni dduɛa-yi ndeɛɛu-d ɛla ḥsab lmunasaba. D acu i yebɣa yisli d teslit? Ad yezdi Rebbi lxawa-nsen, ad iɛḍa Rebbi ṛṛay-nsen, ad yezdi lmaḥibba deg wagar-asen, ad irzeq Rebbi s ddurriya ṣṣaliḥa ɛla ḥsab tizemmar-nsen. Nettɛeddal-d awalen ɛla ḥsab ما يناسب المقام. Yiwen yemmut, irḥem baba-k, tmeṭṭut ad s-teqqareḍ amek, ad tedɛuḍ amek i s-qqaren, isem-is deg lferḥ ad tedɛuḍ i lmewta, lmewta tǧi-t i wass-nni lmewta, yeɛni. Kul ḥaǧa, لكل مقام مقال. Ya xir, kul lmaqam, mi ara deg tmeqbert, ndeɛɛu i widak yemmuten. Ndeɛɛu i win yemmuten akken i nesgujj akken deg laxert, deg ddunit ɣer laxert, ad s-yefk Rebbi lǧenna, ad s-yefk Rebbi ṛṛeḥma, yejɛel Rebbi d aqrib n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad t-iḥcer Rebbi gar lanbiya d ṛṛusul, ad yessewseɛ Rebbi azekka-s, ad inewwer Rebbi axxam-is, ad yejɛel, yeɛni, xilla lehdur akken tebɣuḍ tɛebbeṛ-d xilla, akken bɣuɣ mmeslayeɣ-d nekki, llan lɛibad ad mmeslayen am akteṛ, ɛla ḥsab tamnaḍt, ɛla ḥsab lǧiha, ɛla ḥsab lɛurf n tmurt, akken i deɛɛun. Xaṭer llan lehdur nekki, matalan, ad t-id-iniɣ dayi, wissen ha deg tmurt nniḍen, ɣer ɣur-sen ur yemɛin ara wawal-nni. Illa wawal nesla-t deg tmura nniḍen, ɣer ɣur-neɣ ur yemɛin ara. D wa i d ddalil belli taqbaylit wessiɛet, cṛiɛ, i ndeɛɛu ɛla ḥsab akken i d-yusa لكل مقام مقال, newzen akka lehdur-nni, nefka-ten-d akka ɛla ḥsab ما يناسب المقام. Kečč, tɛejbeḍ-asen i medden a Si Ɛebdelmaǧid, imi s teqbaylit, xaṭer tura qrib truḥ teqbaylit-nni deg ddin n lislam, yeɛni deg tmurt n Leqbayel. Ssexdamen taɛrabt akkit, netta, d yiwen ɣas ad yili yessen taɛrabt, mi ara isel i ddin, i lxeṭba, i dders, i ddeɛwa, isla s teqbaylit, ad t-issiben axir wala ma yesla s taɛrabt. Tura, d acu ara k-d-iniɣ, nekkni s Leqbayel, Muḥemmed ilul deg Mekka. Lquran yusa-d s taɛrabt. Imawlan waɛraben. Mi ara d-nemmeslay nekkni s taɛrabt, i Leqbayel s taɛrabt, nekkni ur nessin ara taɛrabt. Ihi imawlan-nneɣ widak ṭerǧmen tarumit, axi, lkutub, lmu'allafat, ṭerǧmen-tent s teqbaylit ɣer taɛrabt, ṭerǧmen amek i s-qqaren s tefransist ɣer taɛrabt, yeɛni, lmuṭerǧimin. Ihi abrid ayen ddin iɛjeb-aɣ i yimawlan-nneɣ, ṭerǧmen-t-id deg taɛrabt ɣer teqbaylit, ttawin-d ama d, wellah ar cfiɣ, nekkini, tella yiwet qqaren-as Dalail lxayrat, amek i s-qqaren, lburda-nni. Lburda-nni ttawin-tt-id, i tt-id-innan Ccix Lbuṣiri, ad t-irḥem Rebbi. Wallahi ar cfiɣ fell-as, ar ḥeṭreɣ-as yiwet n nnuba dayi, deg lmenṭiqa-nneɣ, ar nnan-tt-id s teqbaylit. Walakin kan nwiɣ akken tt-ilaq ketbeɣ-tt. Ulac ḥedd, truḥ n widak-nni. Ḥeṭreɣ. Illa win mi neqqar nekkni 66 ɛaqida, ajgu n ṣṣifat. Lwujud, lqidem, lbaqa, lmuxalafa, lqiyamu binafsi, lweḥdaniya, lqudra, lirada, ṣṣifat n Sidi Rebbi akk idam. Wellah ar cfiɣ yiwen umɣar dayi, ar yettawi-ten s teqbaylit. Iqqar lwujud, lmeɛna-ines Rebbi yella. Netta s-tiniḍ ulac-it. Wikkin zemreɣ i ddunit ad iqawem asigna d tmiqwit. Ur cfiɣ ara fell-as. Ur cfiɣ ara. Lukan am tura, netta ketbeɣ-ten. Amek ad ṣfant yiwen ddin deg taɛrabt xir? Iwacu nekkni lxeṭba n dders-nni n lqaɛa deg wass n lǧumuɛa, ulac-it. Ulac-it. Walakin imawlan-nneɣ ad kecmen akken i kecmen i d-ffɣen. قال الله، قال رسول الله, netta ur iɛellem d acu i d قال الله. Kul ma s-tiniḍ, yenna-d Rebbi, yenna-d Nnbi, yenna-d lɛalem lfulani, ad d-yeldi imeẓẓaɣ-is, ad d-ibeɛɛer allen-is, maca ad d-yas d acu i tt-nni. Ihi, dders-nni i d-iqqar ccix deg lmenber, qqaren-tt-id s uzgen ssaɛa deg lqaɛa, mi ara d-yali ɣer lmenber, yettɛawad-as s taɛrabt. Ayen i d-yini ccix akkenni s taɛrabt, asmi yenna-t-id ccix s teqbaylit, ur yeḥwaǧ ara ṭṭerǧama, atan yenna-t-id, wa ad yedɛu ɣef Rebbi. Zik lecyax, meḥsub, kečč lǧil-ik tleḥqeḍ-ten-d, ssexdamen akka taqbaylit xilla, neɣ am widak n tura? Tura, d acu ara k-d-iniɣ, nekkni zik-nni, d Leqbayel i d-ifkan lecyax i Waɛraben, i iḥefḍen awal n Rebbi. Akka. Ha? Tamurt n Leqbayel. U timɛemmrin, zzawaya, zzawya s taɛrabt, ma d timɛemmert, ad tɛemmreḍ lbaraka, ad tɛemmreḍ tamusni, lɛilm, yeɛni. Ttɛemmiren-d medden lbaraka, ttɛemmiren-d win iruḥen yesɛa nniya ad yawi lbaraka, win yesɛa ad yawi lɛilm, ttawin-d lbaraka d lɛilm. Imusnawen-ayi n ddin, meslayen-d ya bda amek i s-qqaren, i s-ɣran, sseḥfaḍen, amek i s-qqaren, taɛrabt s teqbaylit. Akkayi, isem-is akkayi, akkayi, isem-is akkayi, ssawḍen-asen. Umbeɛd tura yusa-d wass, nekkni Leqbayel-nni mmuten, umbeɛd nekkni luzin-nneɣ i d-issufuɣen imusnawen, iɣleq luzin-nni, umbeɛd usan-d widak-ayi deg ccerq d lɣerb, umbeɛd kullec d leḥram, kullec d lbidɛa, umbeɛd nɛettab nekkni s Leqbayel ass-a. A wi yufan ad neqqel ɣer jaddit, ad nesɣer tarwa-nneɣ, bac ad nexdem ddin-nneɣ, u ad nexdem tudert-nneɣ. Xaṭer d ddunit i ixeddmen laxert, ha? D ddunit, ddunit txeddem laxert. Xaṭer iceyyeɛ-aɣ-d Rebbi ɣer ddunit, bac ad nemmet. Walakin ad nemmet, ad nruḥ akk ɣer lǧennet. Bac ad nruḥ ɣer lǧennet, yenna-d wucbiḥ Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k ḍemnet-iyi setta tlufa deg iman-nnun, ad ken-ḍemneɣ ɣer lǧennet, ad tkecmem s lehri idmaren-nnun. Yenna-k sɛut tidet deg wawal, ur skiddibet ara. Ufit s lweɛd-nnun, ur xeddɛet ara. Siwḍet lamana s ttmam, zzeg-s ur ssenqaset ara. Ḥerzet ccerf-nnun, leqder-nnun, ur ttxunet ara. Ɛḍet ẓẓerb i wawal-nnun, ɣer leḥram ur ṭṭalayet ara. Ṭṭfet ifassen-nnun, ɣer lbaṭel ur hengaret ara. Akken i d-yusa s taɛrabt. Ayen i d-nenna akka, mi awen-neɛ sɣur Sidi Rebbi, ma yettwaɣ sɣur-i, ad neṭleb Rebbi ad aɣ-yeɛfu, ad t-id s wayen lɛali, s wakka ara nsellek awal-nneɣ. Ma awen-neɛ sɣur Sidi Rebbi, ma yettwaɣ sɣur Sidi Rebbi, ad aɣ-iwefeq Rebbi, ad aɣ-iṣleḥ Rebbi, ad ken-ifk Rebbi isem iwlan, ad aɣ-ifk Rebbi tizmert n tzemmurt i Yizzayriyen akken widak ixeddmen f tmurt, bicerṭ. Mačči kan tizmert n tzemmurt, widak ixeddmen fi tmurt. Aya, Allahumma weffiq. Isem-ayi i twertiran. Isem, zik, qqaren-aɣ-d Yeɛla, nit Yeɛla. Wertiran, isem-is Wertirren. Ila kif-yas Rebbi lqewwa, yeṭṭef talemmast. Ulac wara tirren. Ulac wara tirren, isem-is Wertirren. Mbeɛd menhu Wert, llan yak id-nnin Wert, lmeɛna-is, Wer, lmeɛna-is d izem. Akka, Wer, lmeɛna-is d izem. Wer d izem, ya. Wer d izem, Wer tirren. Wer d izem. Menhu ara tirren, menhu ara tirren, Wer tirren. Ihi, d izem menhu ara tirren. Wer tirren. Isem-is Wer tirren. Issin.